Esto no es algo muy sencillo, pero se puede hacer. Hay que tener mucha paciencia para hacer algo así. Paciencia, lo más importante es gustarle. Porque si no te gusta, no vale la pena que lo trates de hacer porque lo vas a dañar. Quedó. Ok, volvemos otra vez con el flax. Hey Josh, how much of the Android fertilizer? And just so everybody knows, since 2 people got it wrong this morning when I tested them, let me make sure. Yo uso esto normalmente. Lo uso porque pues Alright. So I tested 2 people this morning. The iPhone 5 screen replacement failed again. lo uso mucho pues porque 4, me ayuda a mantenerla muchas veces ahí. Para poder soldar en esa área pues es un poco más complicado, ya que también está 124. lo que es We have a price list in order to remember. el puerto de los audífonos, el audio jack. Sí, a lo mejor están escuchando personas hablando inglés aquí, es que actualmente estoy viviendo en los Estados Unidos, soy de Puerto Rico natural, pero estoy viviendo en Estados Unidos y estoy trabajando por una tienda que se llama Rocket Repair en Virginia. Nos pueden encontrar en el Facebook, como también nos pueden encontrar en la página de internet www.rocketrepair.com. Esa es la página de nosotros de Rocket Repair. Tell him I want to sign by tomorrow. Being so mean to me, Jay. Wait, are you seriously like mad at me, man? Hey, look, I am very gullible. I trust people. I'm sorry. You can't joke around with me like that and then walk away. You have to smile. Se me pasó la mano un poquito, pero eso es algo normal, no le hace daño al board. No me gusta que me quede así, pero ya que lo mismo procedo a limpiar. Naturalmente me gusta limpiar siempre el trabajo que estoy haciendo. Me gusta que se vea bonito, no me gusta que se vea todo tirado, todo feo. Ok, ya podemos ver, está bastante fuerte, no se mueve, pero ahora falta lo más importante, soldar lo que son los contactos. Eso es lo más difícil, pero por eso tengo esa puntita. No es una punta muy finita, se recomienda una mucho más pequeña, pero yo aprendí a hacerlo con esta,
Es la que tengo por el momento. Ok, ahora para esto voy a usar un microscopio. A lo mejor no van a poder ver mucho ahí, pero voy a buscar la forma de que se vea un poco, por lo menos, que está incómodo. No. Bueno, voy a dejarlo así, entonces, por lo que ya que tengo que usar el microscopio, necesito usarlo. Como les dije anteriormente, no es un trabajo sencillo. Pero se puede hacer. They're both the same. That's actually finishing it right now. Good afternoon, thank you for calling Rocket Repairs. This is Wade, how can I help you? Yes. Can I ask you something? Okay, hold on one second for me. Que ya lo pegué, pero tengo que reforzar la soldadura. Esto es una de las cosas más difíciles, reforzar soldadura. Hey, Robin. Bastante complicado, This is actually Wade. ya que hay que tener cuidado, mucho cuidado. Tenemos que usar lo que es un bridge, un puente. ¿Por qué? Porque si se causa lo que es el puente, entonces el equipo no te va a cargar. Ok, al parecer está ready. Yo sé que no se ve, pero voy a limpiar para que vean cómo quedó la soldadura en el área de los contactos. No sé si lo puedan apreciar muy bien, pero la soldadura limpiecita, todos los contactos bien soldaditos ahí. Y ya terminamos con lo que es el charging port, reemplazar el charging port, puerta de carga de una Kindle Fire. Muchas gracias. Este ha sido el técnico Luis Santa de Rocket Repair. Buenas tardes.